Чӑваш Республикин информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерствин ячӗ улшӑннӑ. Кун пирки калакан хушӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Малашне вӑл Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви пулӗ. Паян чикӗ хуралҫисен кунӗ. Пограничниксен ҫарӗсем шӑп паянхи кун 100 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ҫавра ҫула халалланӑ уяв ҫӗршыври кашни регионтах иртрӗ. Чӑваш Енре те ӑна анлӑ паллӑ турӗҫ. Чикӗ хуралҫисем Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче тата Лакрей вӑрманӗнче пуҫтарӑнса уяв ирттерчӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тин ҫеҫ Вӑрмар тӑрӑхӗнчен таврӑнчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра. Петропавловск-Камчатский. Нефтеюганск. Нижний Тагил. Удмуртия, Воткинск. Пушкино. Город Арзамас, Нижегородская область. Казань. Екатеринбург. Иваново. Чувашия. Чебоксары. Батырев, Чувашия. Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫ ялӗ паян кӗрлесе кӑна тӑчӗ. Раҫҫейри тӗрлӗ регионта, республикӑри чылай районта пурӑнакан пограничниксем кунта пуҫтарӑннӑ. Ахальтен мар. Чикӗ хуралҫисен ҫарӗсем йӗркеленнӗренпе паян 100 ҫул ҫитнӗ-ҫке. Мӗншӗн кунта пурте пуҫтарӑнаҫҫӗ? Ҫавӑн пек калас килет. Пирӗн нумай ҫул иртсе кайнӑ пулсан та 2 ҫул ҫав пограничный службӑна ирттернӗ вӑхӑт пурне те ҫав тери пӗрлештернӗ, юлташланнӑ. Ҫав юлташлӑх пирӗн ӗмӗрлӗхе юлнӑ. Ҫавӑнпа та мӗнле калас килет, чӑваш ҫӗрӗ вӑл кашнинчех хатӗр пулнӑ пурне те ырӑпа кӗтсе илме. Вӗсем кунта хӑйсене питӗ уверенно чувствовать тӑваҫҫӗ. Хӑнари пек ҫеҫ мар, даже килти пек. Мӗншӗн тесен течение уже нумай ҫул хушши вӗсем кунта килеҫҫӗ. Раҫҫей чиккисене кунсерен пин-пин салтак сыхлать. Чӑваш пограничникӗсем Калининградран пуҫласа Камчатка таран хӗсметре тӑраҫҫӗ. Салтак аттине тӑхӑнса курнӑскерсем ҫарта пулнӑ вӑхӑта халӗ те манман. Петропавловск-Камчатский хулинче 1987, 1991 ҫулсенче ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫланисем Энӗшпуҫӗнче кашни ҫулах пуҫтарӑнаҫҫӗ. Взвод командирӗ хӑнана килессе вӗсем уйрӑмах чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Хамӑрӑн командир взвода Камчаткӑран килнӗ. И хамӑр, именно хамӑр частьран вӑл пирӗн валли, кашни валли именной медальсем илсе килнӗ. Вӑл пирӗншӗн питӗ паха шутланать. 30 ҫул иртсе кайнӑ пулсан та эпир ҫак медальсене илнӗ май хамӑра каллех хамӑр частьра пулнӑ пек туятпӑр. Ҫавӑнпа кунран пысӑк савӑнӑҫ эп каласшӑн. Туслӑх, юлташлӑх и ҫак савӑнӑҫ пирӗншӗн питӗ паха. Паян чикӗ хуралҫи пулма ҫӑмӑл мар. Вӗсене ҫирӗп ала витӗр кӑлараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне 2008-мӗш ҫултанпа чикӗ сыхлама контракт йӗркипе ҫеҫ май пур. Симӗс карттуслисене хатӗрлес ӗҫе Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин управленийӗ пурнӑҫласа пырать. Ҫӗршыв чиккине сыхлама Энӗшпуҫ ялӗнчен 56 ҫын хутшӑннӑ. Йӑлана тӑсас текенсем халӗ те пур. Эпӗ погранвойскара служить тӑвасшӑн. Мӗншӗн тесен эпӗ ҫӗршывӑн патриочӗ пулатӑп. Мӗншӗн тесен ман ват асаттесем тоже пограничниксем пулнӑ. Энӗшпуҫ ялӗнчи уяв тахҫанчченех асра юлӗ. Кунта ватти те, вӗтти те савӑнчӗ. Чи пуҫаруллисем хисеп хучӗсемпе медальсене тивӗҫрӗҫ. Чикӗ хуралҫисем ҫитес ҫул та тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Туслӑхра вӑй пулнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Ольга Алексеева, Александр Петров.